Il y a des éclats dans la nuit, des voix qui ne reviennent jamais, des promesses qui se brisent comme du verre. Trahir, ce mot qui pèse plus lourd que la peur. C'est le silence après une parole, c'est le dos tourné, l'absence qui crie. Tu croyais en une loyauté, un regard vrai, des mots sincères. Et te voilà face à ce vide, cette ombre de ce que tu pensais être vrai. La trahison ne naît pas soudainement. Elle germe dans le terreau du mensonge lent, des attentes non dites, des secrets cachés sous des sourires. Parfois, c'est toi-même qui trahis d'abord. Tu mens à ton cœur, tu ignores ce qu'il veut vraiment, tu acceptes des compromis que tu sais inacceptables. Puis l'autre vient. Il te promet, te rassure, s'engage. Tu offres ton âme, ta confiance. Et un jour, il lâche ta main. Sans un mot, sans un regard qui revient. Trahir, c'est ouvrir une faille. Un gouffre entre ce que tu croyais être et ce que tu découvres. Peur, colère, incompréhension. Comment quelqu'un en qui on avait cru peut-il choisir le mensonge? Tu te demandes, pourquoi moi? Pourquoi moi qui aimais enfoncer l'ombre en lumière, croire en la beauté des promesses? Tu pleures les mots qui n'ont pas été dits. Tu regrettes ce que tu as donné, sans retenue. Trahir, c'est perdre confiance en toi aussi. Tu te dis que peut-être tu as été naïf. Peut-être tu n'as pas vu les signes. Peut-être tu aurais dû écouter ce petit quelque chose dans ton cœur qui t'alertait. Quand tu es trahi, tu changes. Tu deviens vigilant, plus dur. Tu construis des murs autour de ton cœur. Et ce parfois est nécessaire. Mais ces murs, ils peuvent enfermer ta lumière. Tu te protèges, oui. Mais tu perds aussi quelque chose. L'innocence, la confiance, la capacité de croire encore. Trahir te rend plus petit, si tu laisses la trahison décider de qui tu deviens. Trahir peut te briser, oui. Mais ce n'est pas la fin. Tu as deux chemins. Le chemin du ressentiment, de la rancœur. Le chemin de la guérison, de la reconstruction. Pardonner ne veut pas dire oublier. Pardonner, c'est te libérer. Te libérer du poids des rancunes. Et guérir pour que ton propre cœur puisse recommencer à croire. Renaître, c'est décider de ne plus vivre dans l'ombre de ce qui t'a blessé. C'est regarder droit devant, te relever, te retrouver. Tu dois cultiver une force intérieure. Reprendre confiance en toi. Apprendre à te connaître, à respecter tes valeurs. Tu peux écrire ton histoire. Non plus comme la victime, mais comme un survivant. Un survivant qui choisit de briller, même après les larmes. Tu reconstruis ton monde, brique après brique. Avec ton temps, ta vérité, ton respect. La trahison laisse des cicatrices, des doutes, des nuits à se demander « qu'ai-je fait de mal ?» Mais souviens-toi, ce n'est pas ce qui t'arrive qui définit ta vie. C'est comment tu choisis d'y répondre. Tu peux pleurer, oui. Tu peux crier, oui. Mais tu peux aussi choisir de pardonner, de sourire, de recommencer. Parce que la force vraie, ce n'est pas de ne plus jamais tomber. C'est de marcher encore un pas, malgré la douleur. Le pardon ne change pas le passé, mais il élargit le futur. Il y a des blessures qu'aucun miroir ne reflète. Des fissures qui ne saignent pas, mais qui hurlent à l'intérieur. La trahison, c'est cette lame invisible qui se plante dans le dos alors que tu tends les bras. Et un jour, tu te poses la question. Est-ce que ça se pardonne? Le cœur humain entre rage et sagesse. Pardonner, ce n'est pas excuser. Ce n'est pas minimiser. Ce n'est pas dire « ce n'est rien ». Parce que parfois, c'est tout. C'est l'estime. C'est la confiance. C'est des années de loyauté brisées en une seconde d'égoïsme. Mais pardonner, c'est choisir de ne pas se détruire avec l'autre. C'est refuser de devenir ce qu'on t'a fait. Le pardon n'efface pas la douleur, il la transforme. Il ne rend pas les choses comme avant, il te permet de continuer. Pas comme si de rien n'était, mais en sachant très bien ce qu'il en est. Tous les traîtres ne sont pas égaux. Il faut aussi faire la différence entre l'erreur humaine et la trahison toxique. Il y a celui qui trahit par peur, faiblesse, confusion. Et il y a celui qui trahit par calcul, manipulation, égo pur. Le premier peut apprendre. Le second se répétera. Pardonner le premier, c'est parfois libérateur. Pardonner le second, c'est souvent se condamner à revivre la même douleur. Alors non, toute trahison n'est pas pardonnable. Mais tout cœur mérite de ne pas être prisonnier de la haine. Pardonner, ce n'est pas reprendre. Ne confonds jamais le pardon avec la réintégration. Tu peux pardonner et couper les ponts. Tu peux pardonner et ne plus jamais revenir. Tu peux pardonner sans donner une nouvelle chance. Le pardon, c'est pour toi, pas pour l'autre. C'est pour ne pas porter cette rancune comme un sac de pierre jusqu'à la fin de tes jours. Et si tu ne pardonnes pas, tu as le droit. Il ne faut pas forcer son cœur. Certaines blessures ont besoin de temps,
d'espace, de distance. Le non-pardon peut être une étape. Il peut aussi être un cri de protection. Mais attention à ne pas te brûler à la colère que tu refuses d'éteindre. Car la rancune ne punit pas le traître. Elle enchaîne la victime. Le vrai pouvoir, c'est de choisir. Ce n'est ni de pardonner trop vite. Alors pour éviter les trahisons, il ne faut pas tomber amoureux d'un potentiel. Aime les gens pour ce qu'ils sont, pas pour ce que tu espères qu'ils deviennent. Le potentiel peut séduire, mais il peut aussi t'aveugler. Écoute les petits signaux. Le mensonge d'hier, l'incohérence d'aujourd'hui, l'indifférence demain. Les trahisons ne sont souvent que la dernière goutte d'un verre qu'on n'a pas voulu vider. Ne confonds pas loyauté et sacrifice aveugle. Tu peux aimer sans te perdre. Tu peux soutenir sans t'oublier. L'amour vrai n'a pas besoin de te détruire pour exister. Cultive l'estime de soi. Plus tu te respectes, moins tu toléreras ceux qui ne te respectent pas. Les trahisons prennent racine dans les jardins où tu laisses les mauvaises herbes pousser. Alors as-tu déjà pardonné une trahison qui a changé ta vie? Partage ton avis avec nous.